manah mangda nénten ngandelang jagi dados PNS kémanten, santukan sané kabuatang mangkin wantah angga sané kréatif. Sakadi punika kabaosang Ketua Karang Taruna Kota Denpasar, I Ketut Ngurah Aryawan. Ketua Karang Taruna Kota Denpasar, I Ketut Ngurah Aryawan maosang, paryowana mangda purun dados wirausaha, saha nénten mapangapti prasida dados PNS kémanten. Santukan sané sukses ring galahé mangkin wantah akéhan sané nelebang widang usaha. Yadiastun ring pamarginipun majanten wénten pialang, nanging punika patut kaanggén genah mlajahang angga mawinan prasida sayan becik. Napi malih selah dados wirausahawan, saihang ring PNS kawéntenan dahat ageng. Antuk punika, paryowana kabuatang mangda sayan kreatif. Kenapa generasi muda pemikirannya tidak lebih membuka peluang-peluang untuk menciptakan lapangan pekerjaan, di mana generasi muda, generasi yang tidak ada di zona nyaman. Mari kita UMKM, membuka lapangan pekerjaan, gimana menjadi wirausaha yang mandiri. Saya yakin kehidupan yang keras ini akan menjadi luntur. Maka dari itu, generasi muda, saatnya lah kita menjadi seorang wiraswasta, wirausaha yang membangun ekonomi kreatif, yang bisa membuat lapangan pekerjaan untuk generasi kita di zaman milenial ini. Ketut Ngurah Aryawan nureksain yéning ring selanturipun krama pamekas yowana Indonesia jagi prasida ngarepin pesaing sané sayan ageng. Joka Andika, Bali TV.